Hola señores, bienvenido a un video más. Hoy les voy a estar enseñando los problemas de la mayoría de los Mercedes al llegar 100.000 kilómetros para arriba. Esta Mercedes con 120.000 kilómetros con el motor frío, arrancando con el motor frío, se escucha el ruido de la cadena. Bueno, me trajeron para solucionar el problema. Yo desmonté, me encontré con el patín roto, como pueden ver. La cadena ya floja con los años, con los recorridos que tiene. El diente de la corona también desgastada. Hacía ruidazo. Al frío, al caliente, con el patín partido, con el motor caliente y todo. Y bueno, aquí les muestro. Voy a estar cambiando la cadena de distribución en el próximo vídeo. Si quieren ver, sin problema les enseño. Espero que les ayude. Chau, chau.